Hai ibu bapak, ibu bapak, ibu bapak. Kurang keras yang di bawah semuanya harus menjawab. Allahumma shalli ala Muhammad. Hai ibu bapak, ibu bapak, ibu bapak. Yuk kita salawat. Hai ibu bapak, ibu bapak, ibu bapak. Yuk kita salawat meraih syafaat Nabi Muhammad. Oh. Hai ibu bapak, ibu bapak, ibu bapak. Yuk kita salawat.